así. Ruega, ruega, ruega. Thank you.
Кош бе! Према топката, заградете, рипајте по топката. Ова е стег, треба да го спомнеме. Рачката.
Ето. Судия, ако гледаш те. Па гледай убаво ако гледаш. Ако не научиш да ти купиме. Им даде 5 поени за джаве. Thank you.
Oh!
што три да не сакаш. И пошот им го призна. Thank you.
И шума е? Oh!
Чуй, как ты себе уплицаха. Дели, дели. Айде. Айде!
слуша 20 пени, сакаш се напре кейфот. Woo!
лични, бе. Чувай, чувай, чувай! Чувай! Ой, не знаю, ей, не знаю, вземи его, оп! Абе, се лизна, обиде си пати.
Znači, ne utepa, so lične greške. A ti se tudi pod kožme računaš? Thank you.
Imaš bonus, izlazi mi što. Thank you.
Ете сега, шо? Вземи му ја, вземи му ја! Вземи му ја, не знае! Вземи му ја, така, бе, бати, ајде! Закуце име ја! Završi? Stop. Ah. Ne, 13.